Juntamos al tango con las pasiones populares. Lo hacemos porque todos alguna vez quisieron jugar como Maradona. Vas a ver qué lindo cuando yo en la cancha mis goles aplaudan, seré un triunfador. Acelerar como Fangio. Cuando un coche anda bien y el motor suena armoniosamente, el ruido se transforma en música. El piloto es como un director de orquesta. Tener una mano de knockout como la de Horacio Saldaña. Amainaron guapos junto a tus ochavas cuando un elegante te calza de carroza. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Un programa del profe Daniel López con la complicidad de Diego Carrera. ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Esto es Siga el Corso. Estamos en Radio Universidad de La Plata y junto a Diego Carrera en la edición y en la operación técnica estaremos haciendo este programa en el que básicamente contamos historias y escuchamos tangos. Transmitimos desde el 8º piso del edificio de la Universidad Nacional de La Plata, el edificio Sergio Caracachov, provincia de Buenos Aires, capital de la provincia de Buenos Aires, la ciudad de La Plata. Desde allí transmitimos ya hace mucho tiempo. Hoy tendremos un programa como de costumbre, con la columna de Daniel Dalto, que comenzará a desarrollar la historia de un vals, y compartiremos, o las emociones, o las pasiones que compartiremos tendrán que ver con el automovilismo. El automovilismo a nivel internacional. Ustedes saben que hemos hablado mucho y seguiremos hablando del turismo de carretera, que es la categoría y la forma de correr carreras que más apasiona a los argentinos de fines de los años 30. Pero con la incursión de Juan Manuel Fangio y otros pilotos en el ámbito internacional, ya desde los años 50 la Fórmula 1 también fue pasión de los argentinos, no solo por los éxitos de Juan Manuel Fangio, sino también por lo que nos compete a todos nosotros en esto que es la comunicación de la radio y el oyente, porque la radio permanentemente dio coberturas o propuso coberturas o ofreció coberturas para todos los oyentes en épocas en que la radio era lo básico, era el medio de comunicación por excelencia. Por eso siempre se apasionó, y las historias del automovilismo, aquel automovilismo en el que los pilotos, sobre todo los de Fórmula 1, una categoría mucho más peligrosa que nuestro casero turismo de carretera, ofrecía o era para el mundo. La Fórmula 1 era una categoría top, como lo sigue siendo, y como por suerte no sigue siendo en estos años, era una categoría muy insegura. No tanto como la Indy de Estados Unidos, donde se corrían las 500, se siguen corriendo las 500 millas. Cuando el calendario de Fórmula 1 se armó en 1950, una de las carreras eran las 500 millas de Indianápolis, porque la idea era que fuera un campeonato mundial. El tema era que los pilotos europeos no hacían el viaje para ir a Indianápolis. Entonces quedaba medio una fecha que era protagonizada por personas que tampoco iban a Europa el resto de la temporada, porque las categorías tenían reglamentaciones distintas. Algo muy raro. Lo que sí se tenía o se sabía de antemano, la imagen que daban los pilotos de aquellos años eran de semihéroes, gladiadores, que estaban muy expuestos a la muerte y ellos asumían esas muertes. Había muchas muertes por año. Y hoy contaremos la historia de algunos de esos tremendos accidentes que protagonizaron tipos que eran, o pilotos que eran ya ídolos indiscutidos de la gente, esos semihéroes que representaban a los países de toda Europa, Italia, Inglaterra, Francia, eran casi los países por excelencia, o que tenían a sus pilotos en representación mayoritaria. Los argentinos eran minoría, siempre lo fueron, pero claro, tanto fue el éxito de Fangio entre 1950 y 1958 que el argentino opacó a otros pilotos de muchas nacionalidades. En cuanto a la música, hoy vamos a escuchar música melancólica, un poco acorde a lo que vamos a contar. Y en primer lugar escucharemos un disco de una formación que ya no existe, un disco que se grabó en 1998, que me llegó por gentileza de Daniel Dalto, un disco que tuvo producción de Página 12. El grupo Glorias Porteñas,
que componían Soledad Villamil en voz, Brian Chamboloirón en voz y en guitarra, Silvio Cattaneo, Carlos Vigiano y Rafael Solano son los encargados de traernos esta música que vamos a compartir hoy. Temas propios algunos, de Cattaneo y Chamboloirón, y clásicos. En estas versiones que son muy aporteñadas y muy de los años 30, clásicos del picaresco y clásicos del lunfardo, lo que vamos a compartir. Y en segundo término musical será un grupo que también ya no existe, y un disco también del año 1998 de la agrupación femenina coral Flores Negras, una muy particular forma de interpretar el tango, pero de excelente calidad. Las dos propuestas serán esas. Por eso vamos a comenzar escuchando música. Y la música será a cargo de Glorias Porteñas. Y en primer lugar escucharemos Remigio, una ranchera de Reyes y Azucena Maizani. Luego será Las Margaritas, otra ranchera de Palaya y Pele. Y en tercer lugar, en este primer bloque de 3, será Milonga del 900, de Sebastián Piana y Homero Mansi. A ver esa rancherita para que baile la paisanada. Que se armen las parejitas. Ahora que la cosecha terminó, te ruego que no vayas a olvidar lo mismo que el verano que pasó, lo que me prometiste en el maizal. Cómprate unas bombachas para vos, a mí mi vestidito de percal, que quiero que el casorio se haga en buena forma y no de qué hablar. Remigio, ya estoy desconfiando y veo que vos me estás farreando. Te juro, si fuera puro cuento lo del casamiento, no vuelvo al maizal. Remigio, no me andes haciendo. Decime si te sigo gustando. Remigio, pa' casarnos prontito, ahora mesmito, cómprame el colchón. Así que no volvés al maizal. Si no hay casamiento, no. ¿Querés casorio ahora también? Claro, pretendientes tengo, ¿eh? ¿Cómo? ¿Tenís pretendiente? ¡Claro! Remigio, vos tenés que comprender que yo de piona no me voy a quedar, porque me arrastra el ala don Daniel, porque me sigue siempre ño Julián, me espera siempre el tape en el jagüel, me encuentra en todas partes Barragán, y vos sabés que floja fui cuando aquel beso allá en el maizal. Remigio, ay, me estoy derritiendo, la vida sin tu amor no comprendo. Te juro que yo pa'l casamiento hasta un catretientos le compré a Froilán. Remigio, no me andes cuerpeando, la prueba de amor que ando buscando. Remigio, casémonos prontito que en nuestro nidito yo te haré feliz. A ver otra rancherita para que la gente siga bailando. En la loma de mi pago yo corté la más linda margarita con primor, y a la Virgen del pueblito la llevé pa' que ella me curara del amor, porque saben yo ando triste y he de ser por la moza del puestero Nicanor. La vi en la tranquera una tarde muy hermosa, y como un gualicho me ha dejado el corazón. En mi alazán cantando voy todas las tardes, con el afán de este amor lleno de galarde, y al encontrar flores de amor para llevar, candorosas margaritas sobre la lomita, yo suelo cortar para mi amor, hasta el alma vendería y lejos me iría a vivir con vos. ¡Que suene esa acordeona! Bien dicho, compadre. En la loma de mi pago yo corté la más linda margarita con primor, y a la Virgen del pueblito la llevé para que ella me curara del amor, porque sabes ando triste y ha de ser por la moza del puestero Nicanor. La vi en la tranquera una tarde muy hermosa, y como un gualicho me ha dejado el corazón.
En mi alazán cantando voy todas las tardes, con el afán de este amor lleno de galarde. Y al encontrar flores de amor para llevar, candorosas margaritas sobre la lomita yo suelo cortar para mi amor. Hasta el alma vendería y lejos me iría a vivir con vos. Que se acaba nomás esa acordeona. Me gusta lo desparejo y no voy por la vereda. Uso funcia lo macera, calzo bota militar. La quise porque la quise y por eso ando penando. Se me fue ya ni sé cuándo volverá. Me la nombra en la guitarra cuando dicen su canción. Las callecitas del barrio y el filo de mi facón. Me la nombran las estrellas y el viento del arrabal. No sé pa' qué me la nombran si no la puedo olvidar. Soy desconfiado en amores y soy confiado en el juego. Donde me invitan me quedo y donde sobró también. Soy del partido de todos y con todos me la entiendo. Pero váyanlo sabiendo, soy hombre de Leandro Alén. Me la nombran las guitarras cuando dicen su canción. Las callecitas del barrio y el filo de mi facón. Me la nombran las estrellas y el viento del arrabal. No sé pa' qué me la nombran si no la puedo olvidar. No me gusta el empedrado, ni la voy con lo moderno. Descanso cuando ando enfermo y después que me he sanado. La quiero porque la quiero y por eso la perdono. No hay cosa peor que un encono para vivir amargado. Me la nombran las guitarras cuando dicen su canción. Las callecitas del barrio y el filo de mi facón. Me la nombran las estrellas y el viento del arrabal. No sé pa' qué me la nombran si no la puedo olvidar. Siga el corso. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Remigio, Las Margaritas y Milonga del 900 era lo primero que escuchábamos de este disco Glorias Porteñas de 1998, en este Siga el corso, en el que vamos a comenzar a contar algunas trágicas historias con mucha carga de ironía y realmente mucho dramatismo. Hubo una generación de pilotos en la Fórmula 1 de los años 50 que compitió, creció y se hizo grande a la sombra de Juan Manuel Fangio. Hubo varios pilotos, Stirling Moss, Peter Collins, Luigi Musso, Eugenio Castellotti y Mike Houghton, que fueron los segundos, o fueron los pilotos que apenas le hacían sombra al campeón del mundo cuando prácticamente ganaba todo. Solamente Alberto Ascari le quitó a Fangio la oportunidad de no ser campeón del mundo en 1952 y 1953, pero claro, hay que aclarar que hubo un accidente del Chueco que lo alejó de las pistas durante casi
un año. Ese fue el changüí que le dio Ascari. Pero luego, cuando Fangio volvió con todo, y esos buenos pilotos que hemos nombrado no tuvieron otra cosa que hacer que correr atrás de Fangio. De él mucho aprendieron y con él tenían una relación extraordinaria. Pero también a ellos le cabió un destino de ingratitudes y realmente de tragedia. ¿Por qué? Uno de los pilotos más aguerridos y más emblemáticos de esa camada fue Mike Houghton. Mike Houghton había nacido en 1999 en Inglaterra, en Mountborough, y era un hijo de un mecánico de los suburbios que, como la mayoría apasionado de los Fórmula 1, llega mediante las categorías menores a la gran Fórmula 1 corriendo en Vanwall. Luego lo capta Ferrari y allí se queda hasta 1958, año en que Fangio deja la categoría y año en que Houghton consigue su único campeonato del mundo. Pero a Houghton lo arrastraba un signo de tragedia de las 24 horas de Le Mans de 1955, cuando, liderando las 24 horas y a poco de haberse largado, creo que iban 2 horas y algo de carrera, Houghton provoca un accidente que hasta el día de hoy fue el accidente más grave que arrojó el automovilismo a nivel mundial. En la recta de Le Mans, Houghton hace una maniobra de ingreso a los boxes imprevista, se cierra demasiado de golpe. Uno de los compañeros de Fangio que corría con Mercedes-Benz, François Leven, choca a otro auto a raíz de la maniobra de Houghton y se produce un accidente tremendo porque el Mercedes-Benz de Leven se precipita hacia la tribuna principal y mueren 84 personas, alcanzadas por los restos del auto que se fue desintegrando, autos que iban a 250 km por hora, hay que aclarar, en la recta principal. Insólitamente para estos tiempos la carrera no se detuvo la carrera y la termina ganando irónicamente Houghton, quien había provocado el accidente. Como no se investigó demasiado, a raíz de ese accidente comenzaron a investigarse otros accidentes, Houghton tuvo que cargar con la copa cuando terminó, la Copa del Triunfo cuando terminó las 24 horas, y también con el pesar de haber sido el eterno sospechoso de haber provocado aquellas 84 muertes, porque fueron 83 personas del público y la del pobre Lebec, que también murió en ese accidente. Era rubia y sus ojos celestes reflejaban la gloria del día y cantaba como una calandria la pulpera de Santa Lucía. Era flor de la vieja parroquia, quien fue el gaucho que no la quería. Los soldados de 4 cuarteles suspiraban en la pulpería. Le cantó el payador mazorquero con un dulce gemir de vihuelas en la reja que olía a jazmines, en el patio que olía a diamelas. Con el alma te quiero, pulpera, y algún día tendrás que ser mía, mientras llenan las noches del barrio las guitarras de Santa Lucía. La llevó un payador de la valle cuando el año 40 moría. Ya no alumbran sus ojos celestes la parroquia de Santa Lucía.
no volvieron las tropas de rosas a cantarle vidalas y cielos en la reja de la pulpería. Los jazmines lloraban de celos y volvió el payador mazorquero a cantar en el patio vacío la doliente y postrer serenata que llevabas el viento del río. ¿Dónde estás con tus ojos celestes, oh pulpera que no fuiste mía? Cómo lloran por ti las guitarras de Santa Lucía. ¿Largamos esta carrera, maestro? Y que suene esa campana nomás. Maldito seas Palermo, me tenés seco y enfermo, mal vestido y sin morfer. Porque el vento los domingos me patino con los pingos en el H Nacional. Pa' buscar al que no pierde, me atraganto con la verde y me estudio el pedigré. Y a pesar de la cartilla, largo yo en la ventanilla todo el laburo del mes. Berretines que tengo con los pingos, metejones de todos los domingos. Por tu culpa me encuentro bien fané. ¿Qué le voy a hacer? Así debe ser. Ilusiones del viejo y de la vieja van quedando deshechas en la arena por las patas de un tongo roncador. ¿Qué le voy a hacer si soy jugador? Palermo, cuna del reo, por tu culpa ando sin medio, sin honor ni dignidad. Soy manguero y cara dura, pasa siempre milladura por tu raza caballar. Me arrastra más la perrera, más me tira una carrera que una bonita mujer. Con su boquita pintada me engrupé la colorada cual si fuera su billet. Berretines que tengo con los pingos, metejones de todos los domingos. Por tu culpa me encuentro bien fané. ¿Qué le voy a hacer? Así debe ser. Ilusiones del viejo y de la vieja van quedando deshechas en la arena por las patas de un tungo roncador. ¿Qué le voy a hacer si soy jugador? Prepárate pa'l domingo si querés cambiar de yeta. Tengo una rumbeada papa que pagará Gran Sport. Me asegura mi datero que lo corre un gran muñeca y que paga por lo menos 37 a ganador. Vos no hagas correr el jeite y atenete a mis informes. Deja que opinen contrario la jornada y la razón. Con mi dato pa'l domingo podés llamarte conforme. Anda preparando vento, cuanto más vento mejor. El bacán que con empeño me asegura tanta guita me ha pedido que reserve la rumbeada que me da. Vos no hagas correr la bola entre gente que palpita, porque estos datos pulentas se brindan por amistad. Deja que los entendidos palpiten sangre y aprontes de toda la parentela de la raza caballar. Yo me atrevo a asegurarte que va a ganar al galope el potrillo patas blancas, hijo de necesidad. No te violentes, salvamos porque es larga la tirada, pero al ver dos patas blancas cruzando el disco final, acamala tu fortuna
con 37 por barba. Después te espero en el Conte pa' poderlo festejar. Los amigos se cotizan en las buenas y en las malas. A mí me dieron las chauchas y las reparto con vos. Con esos 4 manguitos se aliviarán nuestras penas. Y entonces sí que podemos, viejo. ¿Qué podemos, Ofidio? ¿Qué podemos? Podemos decir que hay Dios. En Siga el Corso defendemos con 3. Superpoblamos el medio campo y salimos de contra. Siga el Corso. La Pulpera de Santa Lucía de Blomberg y Maciel, Palermo de Villalba y Delfino y Prepárate pa'l domingo de Rial y Barbieri era lo que escuchábamos a cargo de Glorias Porteñas en este tan hermoso disco con un tono bien de los años 30, pero que fue grabado con la producción de Página 12 en 1998. Esta singular formación que tuvo su momento de gloria ya por los años, fines de los 90, principios de los años 2000. Hablábamos de Houghton y su desgracia con el accidente en Le Mans de 1955. Fue un protagonista involuntario, pero realmente necesario, porque por su maniobra quedaría marcado para siempre. Y la obsesión de ganar el campeonato que mientras corriera Fangio todos sabían que no se podía conseguir. Hay una anécdota que es maravillosa. Mientras Fangio fue piloto de Mercedes-Benz, uno de sus coequippers era Stirling Moss, un piloto más joven que Fangio, de la generación de Houghton y Peter Collins. Tenía una relación muy estrecha, excelente relación. Stirling Moss aprendía mucho de Fangio. Y en una carrera que durante todo el trayecto, o toda la extensión de la carrera, fueron primero y segundo, pegaditos, primero Fangio, segundo Moss, y así finalizaron. Una vez terminada la carrera, el jefe de equipo lo reta a Moss y le dice: vos no podés ir toda la carrera atrás de Fangio, porque si Fangio llega a tener un accidente, comete un error, vos lo chocás y yo me quedo sin los 2 autos. Y Stirling Moss rápidamente le dice: no se confunda, yo voy atrás de Fangio porque aprendo, Fangio no comete errores, quédese tranquilo. Esa era la ascendencia que tenía Fangio sobre el resto de los pilotos. Y Houghton, como los demás, quizá más que los demás, estaba obsesionado por ganar el campeonato. ¿Qué había pasado? En 1957, había muerto Luigi Musso, que era compañero de equipo de Fangio en Ferrari. En 1958 había muerto Peter Collins, gran amigo de Houghton y compañero de equipo de él en Ferrari, cuando ambos perdieron aquella batalla de la carrera, dicen, más extraordinaria de la historia, que gana Fangio en 1957 en Nürburgring. Muy amigos. Finalizado 1958, Houghton obtiene el título, y hay una historia muy particular dentro de esa carrera. Fue el Gran Premio de Francia que se corría en Reims en un circuito que tenía las rectas muy largas y pocas curvas. Y en ese circuito, ese día, en esa carrera que gana Houghton, Fangio decide retirarse. Y como eran tan largas las carreras y en tanta la diferencia entre autos, en un momento determinado Houghton tuvo la oportunidad de sacarle una vuelta a Fangio y no lo hizo. Levantó el pie del acelerador, tuvo el respeto de no faltarle justamente o no degradar a Fangio, y no lo pasó. Levantó el ritmo, igual iba a ganar la carrera, con tal de no tener que pasar a Fangio. Finalmente, gracias a esa carrera, fue la única que ganó, se consagra campeón del mundo y automáticamente anuncia su retiro del automovilismo. Ese campeón del mundo escueto, con una sola carrera, al igual que Rosberg, el momentáneo compañero de Reutemann en Williams, que con una sola carrera ganada, en 1983 también consigue el campeonato. Lo triste de esta historia, ¿qué es? Que en diciembre Houghton anuncia que se retira del automovilismo y en marzo muere en un accidente de automovilismo particular cuando contaba solo con 29 años de edad. O sea,
ver a sus compañeros morir. La Fórmula 1 era muy trágica. Ganar el campeonato y decir, bueno, hasta acá llegué, no corro más, y a los 3 meses parecer en un accidente de calle fue el trágico destino de Mike Houghton, uno de los que nunca pensaba que iba a ser campeón del mundo mientras corría Fangio. Cuando la erosión de otros 100 siglos borre los mármoles sobre los que los antiguos griegos esculpieron su historia, la poesía de Homero no habrá perdido ni uno solo de sus versos y se mantendrá tan fresca como una lechuga. Y cuando el vendaval de los tiempos sumerja a nuestra reina del plata en las profundidades del olvido, este estribillo seguirá aún resonando en el corazón de los amantes del deporte más glorioso. Y listo el pollo nomás. Alzan las cintas, parten los tungos como saetas al viento veloz. Detrás del pulpo alta la testa, la mano atenta y el ojo avisor. Siguen corriendo, llegan al codo, ya se acomoda, ya entra en acción. Es el maestro el que se arrima y estalla un grito ensordecedor. Le guisamos solo, gritan los nenes de la popular. Le guisamos solo, contestan todos los del oficial. Le guisamos solo, ya está el puntero del pulpo a la par. Le guisamos al galope nomás. Y el pulpo cruza el disco triunfal. No hay duda alguna, es la muñeca con su sentido y gran corazón los que triunfan por una cabeza con gran estilo y con precisión. Lleva a los pingos a la victoria con tal dominio de su profesión que lo distinguen como la gloria, mezcla de asombros y de admiración. Le guisamos solo, gritan los nenes de la popular. Le guisamos solo, contestan todos los de la oficial. Le guisamos solo, ya está el puntero del pulpo a la par. Le guisamos, vamos, y el pulpo cruza el disco triunfal.
recorrer la vereda. Se me acerca el canalla y me dice: Pipistrela, Pipistrela, tengo un coso al mercado que me mira. Es un tano engrupido de criollo. Yo le pongo los ojos para arriba y de mientras le afano un repollo. Me dicen la Pipistrela y yo me dejo llamar. Es mejor pasar por gila si una es viva de verdad. Soy una chica con clase, manchen qué linda mujer. La pinta que Dios me ha dado la tengo que hacer valer. Ya estoy seca de tantos mucamos, cocineros, botones y guardas. Yo me paso la vida esperando y no viene el otario. Yo quisiera tener mucho vento pa' comprarme sombreros, zapatos, añaparme algún coso del centro pa' alargar esta manga de patos. Me dicen la Pipistrela y yo me dejo llamar. Es mejor pasar por gila si una es viva de verdad. Soy una chica con clase, manchen qué linda mujer. La pinta que Dios me ha dado la tengo que hacer valer. En Siga el Corso, Mireya sigue siendo un minón. El burrero de por una cabeza se llenó de guita y la chica que iba caminito del taller acertó los 6 números del loto y ahora vive en Palermo. Siga el Corso. Leguizamo Solo, de Papavero, Las cosas como son, de Chambolegrón y Cataño, y Pipistrela, de Canaro y Pedro Ochoa, era lo que escuchábamos en esta saga de 3 de Glorias Porteñas, aquí en Siga el Corso, que estamos haciendo junto a Diego Carrera en la edición y en la operación técnica. Hay muchas historias de ironía y de tragedia en la Fórmula 1, podemos contar 1000. La de Houghton, que fallece a poco de ser campeón del mundo y solo con 29 años, realmente es muy triste. La de Didier Pironi y Gilles Villeneuve también es muy triste. Gilles Villeneuve, cuando fallece en 1982, pensaba que iba a ser quien Ferrari había elegido como el piloto con todo el apoyo para ganar el campeonato del mundo. Gilles Villeneuve era uno de los pilotos que más hinchada tenía en todo el mundo. En la Argentina, las veces que vino, la gente le demostró que lo adoraba por su estilo arriesgado, a veces en exceso. Y en 1982 su compañero de equipo era el francés Didier Pironi, gran amigo de él. Franceses y canadienses son casi la misma cosa a nivel internacional, sobre todo en deporte. Eran muy amigos, se apreciaban mucho, pero la pelea por el número 1 en el equipo era la pelea por el número 1. Y Villeneuve pensaba que él era el piloto número 1. En la carrera de Solder, él se da cuenta que no era el número 1, sino Pironi, y Pironi no se lo había comunicado, es más, lo había esquivado. Y ahí fue cuando sale como loco a tratar de buscar el 1, para clasificar primero y largar en primera fila, y es cuando se accidenta y muere. Ese cargo de conciencia que tuvo que soportar Pironi realmente le hizo mucho daño. Meses después, Pironi tiene un accidente tremendo en Nürburgring, un accidente que no le provoca la muerte, pero sí lo obliga a dejar la categoría. Y meses después ya se retira y nunca más vuelve a correr. Un año de mucha tragedia fue ese 1983. Y lamentablemente, para completarle, el pobre Pironi, que despuntaba el vicio en lanchas, perdió la vida en el Mediterráneo en una carrera de esas que corría también el que fue candidato o fue vicepresidente de la Argentina, Daniel Scioli. Perdió la vida. O sea que no pudo sacarse de encima la culpa de no haberle comunicado a su amigo que el elegido era él y no Villeneuve, la muerte de Villeneuve y luego su propia muerte, encontrada en las verdes o turquesas aguas del Mediterráneo.
estudiante de Puente Alsina, para Montmartre que todos me batían, pa' mí engrupir. Tenés la pinta brava pa' acomodarte con la franchuta vieja que va al dancín que haces en Buenos Aires. No seas otario, amor esas milongas del Tabarís. Con 3 cortes de tango, sos millonario, morocho y argentino, rey de París. Araca, París, salud de París. Raja de Montmartre, piéntate infeliz. Araca, París, salud de París. Franchutas cancheras que vas a engrupir. Venite pa'l barrio, que tendrás milongas diqueras que saben amar. Araca, París, salud de París. Raja de Montmartre, piéntate infeliz. Agarré tren de lujo, loco y contento. Bonsoir petit je t'aime, tu es mon coco. Con una gorda tuerta, con mucho vento, que no me dio ni medio y me amuró. Tiré la bronca y guapo, pa' darme corte, un tortazo en la ñata se le incrustó. Comisaría, jueces y el pasaporte, y se acabó mi vida de gigoló. Araca, París, salud de París. Raja de Montmartre, piéntate infeliz. Si vas a París, no vas a morfar, no hay minas otarias y hay que laburar. Venite pa'l barrio, que tendrás milongas diqueras que saben amar. Araca, París, salud de París. Raja de Montmartre, piéntate infeliz. Recordará, maestro, la primera vez que escuchamos la voz de Clarita. ¿Cómo olvidarlo? Si fue en la fiesta de la primavera del Club Social. Es cierto. Recordará entonces, Clara, ¿cuál fue el tango que cantó aquella noche? ¿Cómo podría olvidarlo? Se trataba de ese tango... Por tu fama, por tu estampa, sos el malevo mentado de Lampa. Sos el más taura entre todos los tauras, sos el mismo ventarrón. ¿Quién te iguala por tu rango en las canyengues quebradas del tango? En la conquista de los corazones, si se da la ocasión. Entre el malevaje, ventarrón, a vos te llaman. Ventarrón por tu coraje, por tus hazañas todos te aclaman. Y a pesar de todo, ventarrón dejó Pompeya y se fue tras de la estrella que su destino le señaló. Muchos años han pasado y sus proezas y sus berretines lo fue dejando por los cafetines como un castigo de Dios. Solo y triste, casi enfermo, con sus derrotas mordiéndole el alma, volvió el malevo buscando su fama que otro ya conquistó. Ya no sos el mismo ventarrón de aquellos tiempos, sos cartón para el amigo y para el maula un pobre Cristo. Y al sentir un tango compadrón y retomado, recordás de aquel padre
pasado, las glorias muertas de Ventarrón. Pudiera ser florero para adornarlo con ese ramo tan seductor. Usted es un mozo muy pretencioso. Me voy al mazo por sus ojazos y esa boquita que Dios le dio. Adiós, adiós, tiene dueño mi corazón. Me llaman el caburé porque soy el milonguero más mentado donde voy. En un requiebro y en un corte bien compadrón puedo aflojarle a cualquier mina su corazón. Milonguero y picaflor como yo, saque viruta bailando en el salón. Soy buen hermano y buen amigo y por quien quiero juego el corazón. Siga el corso. Contamos historias. Escuchamos tangos. Siga el corso. Araca París, de Lenzi y Collazo, Ventarrón, de Pedro Mafia, y Escafolani y El Caburé, de De Blasi, era lo que escuchábamos en este segmento musical de Siga el Corso. Estamos en Radio Universidad de La Plata, contamos historias, escuchamos tangos, estamos contando historias de tragedias de pilotos notorios de la Fórmula 1, esa que apasionaba tanto a todos los tuercas y a todos los corredores de la Fórmula 1. Pero si hubo una historia trágica en la Fórmula 1 y cargada de la ironía más perversa, fue la historia de Wolfgang Alexander Albert Edward Maximilian von Trips. Este alemán, a quien todos conocían por Bergen von Trips, era miembro de una familia prusiana de mucho poder, que se vio disminuido ese poder y ascendencia en la sociedad alemana con la tragedia para los alemanes de la Segunda Guerra, pero que no perdió poder económico. Von Tripp era un hombre de muchísimo dinero, su familia, él era un joven de mucho dinero, que a pesar de que su papá tenía esperanzas de que él fuera quien administrara los campos, los extensísimos campos que le habían quedado a la familia, él se dedicó a las carreras de auto. Y de él vamos a hablar en lo que queda del programa. Esquinas de barrio porteño te pintan los muros, la luna y el sol. Te lloran las lluvias de invierno en las acuarelas de mi evocación. 30 lunas conocen mi herida y 100 callecitas nos vieron pasar. Se cruzaron tu vida y mi vida, tomaste la senda que no vuelve más. Calle donde la vida mansa tejió las esperanzas, la pasión y la fe. Calle, si sé que ya está muerta, golpeando en cada puerta, pa' que la buscaré. Callecita, sombreada de poesía, nos viste ir un día felices los dos. Compañera del sol y las estrellas, se fue la tarde aquella, camino de Dios. Los vientos murmuran mi pena, la sombra me dice que ya se marchó. Y escribo en la noche serena y encuentro su nombre como una obsesión. Esquinitas de barrio porteño
con muros pintados de luna y de sol. Al llorar con tus lluvias de invierno manchas el paisaje de mi evocación. Calle donde la vida mansa tejió las esperanzas, la pasión y la fe. Calles, si sé que ya está muerta, golpeando en cada puerta, pa' que la buscaré. Callecita, sombreada de poesía, nos viste sin un día, felices los dos. Compañera del sol y las estrellas, se fue la tarde aquella, camino de Dios. Al asomarse la primera estrella de un cielo azul, telón final de la jornada, brotan alegres colombinas y doncellas, anuncian bombo con tambores su llamada. Y al regalar la luna con su luz de plata, otra ilusión fugaz de amores y quimeras, para sumarse a celebrar con emoción, susurra el alma enamorada una canción. Fiesta, fiesta, ya se vistió de gala la floresta. Fiesta, fiesta, para bailar contigo hasta que amanezca. Fiesta, fiesta, mi corazón latiendo al ritmo de la orquesta, anhela que se vuelva eterno este cantar, alegre carnaval de mi soñar. Fiesta, fiesta, ya se vistió de gala la floresta. Fiesta, fiesta, para bailar contigo hasta que amanezca. Fiesta, fiesta, mi corazón latiendo al ritmo de la orquesta, anhela que se vuelva eterno este cantar, alegre carnaval de mi soñar. Anhela que se vuelva eterno este cantar, alegre carnaval de mi soñar. Al vernos nomás, ya reímos los dos. Y sin miedo a pensar, dimos paso a la emoción. Mi boca después tú besabas, y mimosa y feliz soñaba. Jugando nomás comenzamos los dos, y jugando llegó el amor. Jugando te encontré, jugando te besé, y así nomás, jugando, de pronto el corazón me dijo que por fin me estaba enamorando. Contigo yo aprendí a soñar, contigo yo aprendí a reír. Me siento tan dichosa que si fuera un sueño temo despertar sin ti. Jugando te miré,
jugando te escuché y así nomás, jugando, de pronto el corazón me dijo que por fin me estaba enamorando. Y hoy sé que te amo tanto, amor, como jamás soñé querer. Jugando todo fue y así fue que encontré tu amor. Jamás yo pensé que este amor sin igual surgiría, mi bien, de esta fácil amistad, mi pequeña que tanto quiero. Hoy por ti es más azul el cielo. Qué fácil que fue, ni lo puedo creer, que yo tanto te iba a querer. Jugando te encontré, jugando te besé, y así nomás, jugando, de pronto el corazón me dijo que tal vez me estaba enamorando. Contigo yo aprendí a soñar, contigo yo aprendí a reír. Me siento tan dichosa que si fuera un sueño temo despertar sin ti. Y hoy sé que te amo tanto, amor, como jamás soñé querer. Jugando todo fue y así fue que encontré tu amor. Y hoy sé que te amo tanto, amor, como jamás soñé querer. Jugando todo fue y así fue que encontré tu amor. Pantalones cortos y pases largos, botineras catequistas, dirigentes honestos y choripanes de puro cerdo. Cosas que solo ocurren en Siga el Corso. Siga el Corso. Ahora en Siga el Corso abrimos la sección de objetos perdidos. El que los encuentra y los comparte es Daniel Dalto, la etiqueta que le estaba faltando al tango. Gracias, profe. Qué gusto saludarlos, qué gusto reencontrarnos en Siga el Corso, en Etiquetando Tangos. Y la curiosidad y la particularidad que les propongo, este domingo y el próximo vamos a etiquetar un mismo vals. Un mismo vals por dos orquestas distintas, que fueron muy significativas, una allá por la década del 50 y la otra cuando casi terminaban los 70. Pero fundamentalmente también vamos a hablar de la autora de este vals. El vals a que hacemos referencia es Desde el Alma, muy conocido, muy bailado y muy interpretado por muchas orquestas típicas, muchos conjuntos, cuartetos, solistas, etc. Hay versiones que han quedado en la memoria de todos, probablemente Canaro, Neliomar, pero yo les voy a proponer en estos encuentros de este domingo y el próximo solamente instrumentales por dos orquestas maravillosas. El vals en sí tiene curiosidades referidas a su nacimiento, tiene también la impronta del muy poco espacio que tuvieron las mujeres en la composición de nuestra música popular,
más específicamente el tango, y en este ítem podemos mencionar a alguna de esas autoras, algunas no muy conocidas, Paquita Bernardo, por ejemplo, Maruja Pachuco Huergo, y las otras sí, ya más conocidas como Mercedes Simone y Azucena Maizani. Ha habido otras, indudablemente, y todo esto allá por la década del 20 y del 30. Teniendo en cuenta que para este género musical aún hoy sigue siendo un hecho poco frecuente la participación de la mujer como autora. Dicho esto, hablemos de Rosa Clotilde Melle, la tan famosa Rosita Melo, quien nació en Montevideo allá por 1897, y ya para comienzos del siglo XX su familia se había trasladado a la ciudad de Buenos Aires. Fue una escritora prolífica de tangos pocos conocidos y poco sobresalientes, y muy afecta a escribir valses. Yo te adoro, que solo estoy, una lágrima para papá, ofrecí mi vida, aquellos 14 años, hasta que llegamos a Desde el alma. Insisto, casi toda su obra es ignorada por muchos, pero fundamentalmente cobra vida con este vals, que lo compuso cuando tan solo tenía 14 años, pero ya tenía 10 años de experiencia en el piano. Era una concertista. A los 4 años empezó a tocar de oído y desde los 6 comenzó a estudiar formalmente. Se convirtió en profesora, concertista, con frecuentes actuaciones dedicadas a la música clásica y a la música popular. Por aquella época el vals europeo era una de las danzas favoritas de la aristocracia rioplatense, y con el tiempo se extendió a sectores más populares. Nació el vals criollo, con la incorporación de aires locales, y más tarde el vals porteño, del que el notable Sebastián Piana señala como precursor al músico y compositor Manuel Aróstegui, por su adaptación al ritmo del vals de su tango El Apache Argentino, estrenado allá por 1913. Es decir, conserva intacta la melodía original, y sobre este subgénero se afirma una forma de bailar, el vals cruzado, que recrea en tiempo de vals, claro, las figuras características del tango. En 1922, Rosita Melo se casó con Víctor Piuma Vélez, un poeta, pintor aficionado, empleado del Ministerio de Hacienda. En ese mismo año, Piuma Vélez le puso letra al vals instrumental de su esposa, y esa letra de Piuma Vélez están dirigidas a la madre. Nos estamos siempre refiriendo a Desde el alma. La madre, una exaltación de la figura materna, la contraposición del amor incondicional de una madre con los reveses del amor carnal y el lamento filial por los desvelos causados. Para el vals producido en la Argentina, unido por lazos firmes primero al arte payadoril, después al repertorio del tango, la madre fue siempre uno de los motivos predilectos para escribir. Bien, en este punto podemos señalar que Piuma Vélez pareció advertir cómo, en el alado romanticismo del vals, el tema de la madre encuentra un medio ideal para la elegía doliente. En esta primera entrega del vals Desde el alma, lo vamos a escuchar en una versión grabada en 1953 por la orquesta del maestro Horacio Salgán. Que lo disfruten, si tienen ganas lo bailan, y nos volvemos a encontrar en Etiquetando Tangos el próximo domingo.
Siga el Corso defendemos con 3. Superpoblamos el mediocampo y salimos de contra. Siga el Corso. Ahora lo que vamos a escuchar es la segunda propuesta musical después de la columna de Daniel Dalto y será un muy particular disco que grabó y lo vamos a compartir de una agrupación que ya no existe, Flores Negras, una agrupación coral femenina compuesta por Sara Galopo, Cecilia Bonardi, Alejandra Cagnoni y Laura Eses. Ellas interpretan el tango de una manera excelsa, pero muy particular, clásicos, que vamos a disfrutar realmente acordes a este un poco trágico y nostálgico Siga el Corso, en el que estamos compartiendo también trágicas y particulares historias de la Fórmula 1 de los años 50, y ya nos vamos a meter con la historia de Von Trips 60. Vamos a comenzar con Che Bandoneón de Mansi Troilo, seguirá El Títere de Borges y Piazzolla, ni más ni menos, y luego Quedémonos aquí de Homero Espósito y Chupita Stamponi. Que sufre es el cínico molinón, dejando sus destinos de percal, vistieron al final mortajas de rayón al eco funeral de tu canción. De fandango y puedo confesarte la verdad. Copa a copa, pena a pena, tango a tango, empalado a la locura del alcohol y la amargura ¿para qué nombrarla tanto? No ves que está de olvido el corazón. Ella vuelve noche a noche como un canto, el
las gotas de tu llanto, llevándole tu cara, es el amor que no se dio. Soñamos una vez y el fraternal amigo que se hundió sin llanto en la tormenta de un querer y estas ganas tremendas de llorar que a veces nos inundan sin razón y el trago de licor que obliga a recordar. Si el alma está en Orsay, hoy es noche de fandango y puedo confesarte la verdad. Embalado en la locura del alcohol y la amargura. Que está de olvido el corazón y ella vuelve noche a noche bailando en las gotas de tu llanto, llevando león. A un compadrito le canto que era el patrón y el ornato de las casas menos santas del barrio de Triunvirato. Atildado en el vestir, medio un mandón en el trato, negro el chambergo y la ropa, negro el charol del zapato. Como luz para el manejo, le marcaba un garabato en la cara al más garifo. De un solo brinco a los gatos, bailar ni jugador, no sé si chino o mulato, la mimaba el conventillo que hoy se llama inquilinato. A las pardas aguareras no les resultaba ingrato el amor de ese valiente que les dio los buenos ratos. El hombre, según se sabe, tiene firmado un contrato con la muerte en cada esquina, lo anda acechando el mal rato. Ni la cuarteada ni el grito lo salvan al candidato. La muerte sabe, señores, llegar con sumo recato. Un bala solo paró en Tames y Triunvirato. Se mudó un barrio vecino, el de la Quinta del Gado. Tu vida sin ventanas, mira lo lindo que está el río.
de olvido. Basta de amor sin esperanzas. Deja todo lo que ha sido desangrarse en ese ayer sin fe. Tal vez de tanto usar el gris te ciegues con el sol, pero eso tiene fin. Después verás todo color. Amor que demoras aquel. Amor, asómate a la flor de la verdad. Corazón, deja el pasado acobardado en el fangal, que aquí podemos empezar. Abre tu vida sin ventanas. Mira lo lindo que está el río. Se despierta la mañana y tengo ganas de juntarte un ramillete de rocío. Basta de noches y de olvido. Basta de alcohol sin esperanzas. Deja todo lo que ha sido desangrarse ayer sin fe. Siga el corso. Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Bergen von Tripp nació en Alemania el 4 de mayo de 1928. Como yo les había dicho en la introducción, era un hombre que pertenecía a una familia prusiana, aristocrática, y que, como muchos chicos o jóvenes, hijos de ricos en Europa, quiso ser corredor de autos. La obsesión de ser corredor de autos en la juventud europea y la juventud de esos años a nivel mundial, realmente en un sector de la sociedad joven, era muy fuerte. Era ser más que un James Bond, ser un piloto, porque con la Fórmula 1 o el automovilismo en general llegaba la fama, el dinero, las mujeres que se acercaban a los pilotos, que se los veía como semidioses, tipos despreocupados que mientras la muerte rondaba a su alrededor en las carreras y en las pruebas, ellos seguían alegremente, o por lo menos lo disimulaban, y así se tomaban la vida. Von Tripp quiso hacer realmente una carrera seria, y ante primero la negación de la familia, luego él los convence y comienza a correr. Y su padre, como tenía tanta influencia, habla con Ferdinand Porsche para que le consiga un auto. Pero en unas pruebas es Enzo Ferrari quien le da una oportunidad. Ferrari era un hombre que, además de fabricar autos emblemáticos, era un hombre que tenía un sentido empresarial importantísimo, y en Von Tripp no solo veía un joven piloto, una promesa, sino que veía al integrante de una familia muy rica y que seguramente en algún momento podía llegar a hacer negocios con Ferrari, o no. Por eso le da una oportunidad y debuta en 1957 en el Gran Premio de la Argentina. Debido a que todavía no tenía tanta experiencia, fue alternando y no corrió todas las carreras en los años siguientes. O sea, 1958, 57 y 58, corre apenas un par de carreras. En 1959 Porsche decide poner un auto en pista, y un poco por agradecimiento y un poco molesto porque Ferrari no lo confirmaba como un piloto titular, Von Tripp se va a correr con el auto alemán y formar parte de un proyecto íntegramente alemán, piloto y máquina, como lo eran en Italia. Italia tenía pilotos italianos y pilotos y autos italianos. Francia lo mismo.
pero con no tanto éxito. El tema es que Ferrari ya venía medio bolseado por la cantidad de muertes y Ferrari estaba empezando a contratar pilotos que no fueran italianos porque no quería ver más pilotos italianos muertos. Entonces ahí era donde aparecían las oportunidades para pilotos como Von Trips. Si no existiese del tiempo la medida, los meses y los años, las noches y los días, recordaría los hechos, la historia de mi vida, contando desengaños y amores. Sí, si mi niñez fue solo ayer y ya está lejos, y aunque mi juventud muy cerca se ha quedado, historias sin sabor, consejos que no son, nostalgia es la canción, mi vida no es así, ese pasado ya no está dentro de mí. Guardo recuerdos pequeños tal vez, tienen color y perfume de flor. El murmullo también de las aguas que al mar con un río se van en su viaje final. Te marcharás con la ilusión como equipaje, descansa el corazón, es largo el viaje, coraje para andar, juventud de soñar, historias que aprender, ganas de volar. Todo eso no vendrá si falta una canción. Los hechos allí están, atados a tu voz, libera la canción que canta tu vivir. Hoy es un vals, océano de tu sentir. Perdido
caminos de los sueños y que vanos los empeños por salvarte de la muerte. Sigue la nieve castigando el ventanal y yo con esta soledad. Mi pinzón, aún te busco por las calles de París, igual que ayer te veo y te presiento, pero es inútil, ya no vienes a mi encuentro. Mi pinzón, un año más que tú no estás y nuevamente la neblina trae recuerdos de mis noches parisinas y en mis recuerdos nuevamente vuelves tú. Estás en mí, te vuelvo a ver y en mis delirios de poeta beso tus manos y el manojo de violeta. Igual que ayer, igual que hoy y siempre igual. Mi pinzón, yo te soñé en la novela de Lucet y te encontré después en mi destino. Qué cortos fueron los caminos de los sueños y qué vanos los empeños por salvarte de la muerte. Sigue la nieve castigando el ventanal y yo con esta soledad. Mi pinzón, aún te busco por las calles de París, igual que ayer te veo y te presiento, pero es inútil, ya no vienes a mi encuentro. Mi pinzón, Siga el corso. El tango y las pasiones populares. Siga el corso. Flores Negras, de De Caro, Nostalgias, es la canción de La Higuera y de la Peña, y Mimí Pinzón, de Ruggiero y Rótulo, era lo que escuchábamos a cargo de esta tan particular versión de este grupo coral Flores Negras, del disco del mismo nombre, Flores Negras, que se grabara en 1998. Una belleza de lo que estamos escuchando. Les contaba que Von Tripp era un piloto que no había sido confirmado plenamente por Ferrari. Sí, Ferrari lo mantuvo. Eran épocas en que el equipo de Ferrari presentaba más de 3 autos en cada carrera, construía mucho Ferrari, pero en 1959, luego de fracasado el proyecto Porsche, un auto que no rindió, se dedica de lleno, a pleno, Von Tripp en correr para Ferrari, corre para Ferrari. Consigue experiencia y en 1960, mientras Ferrari desarrollaba y pasaba la transición del del motor trasero, el motor del delantero al trasero, digo bien, pasaba de la transición del motor delantero al trasero, Ferrari fue el último que se decidió por poner el motor detrás del piloto, porque Ferrari, tosudo como era, decía: si los caballos van adelante de la carreta, no podemos poner los caballos atrás de la carreta. Los ingenieros con el tiempo le hicieron ver que eso era una estupidez, lo que él sostenía, y lo convencieron con resultados de que tenía que ser el motor atrás. Cuando en 1961 Ferrari pone en pista el primer auto con motor trasero, fue una revolución, porque fue un auto realmente muy bien concebido, tardaron, pero hicieron un auto ganador plenamente. En realidad no era un auto con motor trasero, porque técnicamente el auto era un auto con motor central, cosa que era un tanto más efectiva a la hora de repartir el peso. Ya Ferrari comenzó a darle importancia en eso, al tema de repartir el peso. Y ese fue el año de Ferrari y de sus pilotos, que eran el número 1 Von Tripp y el número
el número 2, Pete Hill. Hubo, en el comienzo de la temporada, un hecho singular. Ferrari, que en más de una ocasión presentó más de 3 autos, en una carrera en Siracusa, sin puntuación, que no estaba en el calendario, le da un auto a Giancarlo Baghetti, que era un piloto de turismo italiano, un joven de piloto italiano que tenía cierto éxito en las categorías menores y sobre todo en turismo. Y esa carrera en la que debuta sin puntos, Baghetti la gana con esa Ferrari. A los pocos días, en esos años se corrían muchas carreras fuera de calendario, vuelve a ganar otra carrera. Entonces Ferrari decide incluirlo y le da una Ferrari oficial a Giancarlo Baghetti, quien curiosamente gana en su debut con Ferrari en 1961. Lo curioso fue que siguió corriendo todo el año para Ferrari y ni siquiera pudo subir al podio Baghetti, luego de debutar ganando con Ferrari. Correría unos años más sin éxitos y se retiraría rápidamente, pero no así el amigo Von Trips, que ya había ganado las 1000 millas, que ya había corrido las 24 horas de Le Mans, y también había ganado, y era el piloto del momento. Por eso Ferrari puso todas las fichas para este joven alemán que ya contaba en esos momentos con 34 años. ¿Te acordás? Mezcla rara de muselas y de mimí, la pebeta más con caricias de Rodolfo y de Jonar, la pollera cortona la flor y las trenzas, y un sueño de novela bajo al arrabal. Y en aquellas noches loco divagar del cabaret, soñaba tu almita compadrón, al huir en la esquina algún tango, soñaba con de bajito, quería ser Manon, Estercita, hoy te llama Milonguita, Lispireta, flor de noche y de placer, coqueta, la poesía del Cartier. ¿Quién diría que tu poema de Griseta solo una estrofa tendría la silenciosa agonía de Margarita Gautier? Cuando sales por la madrugada, milonguita de aquel cabaret, toda tu alma temblando de frío, dice: ay, si pudiera querer. Y una noche de champán y de cocó, al arrullo funeral de un bandoneón, pobrecita se durmió, lo mismo que Mimi, lo mismo que Manon. Esperancecita, hoy te llamaste Milonguita, flor de noche y de coqueta, la poesía de lujo y cabaret. ¿Quién diría que tu poema de Griseta te han hecho mal? Y hoy daría solo una estrofa tendría la silenciosa agonía de Margarita Gautier. De hacer con la ilusión que no me va a servir un lindo paquetito con una cinta azul, guardarlo en un baúl y no
hora de matar los Es hora de inventar coraje para iniciar el largo viaje por un gris paisaje sin amor. Voy a aprender a llorar sin sufrir, sin detenerme a mirar. A encallecer lentamente, igual que la gente sin alma y sin voz. Voy a entender que se puede morir. Y latir al compás del reloj como una máquina fiel, igual que un robot sin piel. Después de haber sentido hasta el dolor a los demás, después de haber sentido hasta el de dolor amar a sin los demás, de cuidar, darme la sin indiferencia sentido, de metiéndose en la amarse piel, metiéndose en la verdad, saber que no me importa nada de alguna vibración pasada. y caminar narcotizada por un mundo helado sin amor. Voy a aprender a llorar sin sufrir, sin detenerme a mirar una flor. A encallecer lentamente, igual que la gente sin alma y sin voz. Voy a entender que se puede morir. Y latir al compás del reloj como una máquina fiel, igual que un robot sin piel. Como una máquina fiel, igual que un robot sin Tres marionetas chuecas y locas, que una violeta en la boca me encaró ayer, con un cuchillo en los dientes por el revés de mis caderas, tordillas surciendo dan un gran remiendo en flor de hinojo y de sisal. Flaco y en banda, tan cadenero, me anda un Jesús chapaleando de cuarta en la voz. Changuito sobón, con un compás de punto cruz. Y un dulce barro por caras de Cruz del Sur, que hoy me ha puesto a temblar. Y un angelito de terracota, tuerto el grito en la rota viudez de un pretil, mascando un salmo en sanata con un jazmín, que tu solcito de leche sobre el sutién, que dos espasmos de luz tengo atrás de la piel. Dale María, si 9 llantos son todo el pardo misterio que había que ver. Que loco intento de espiga, ¿qué vas a hacer? Que dura rama celeste te hará crujir. Dale que está al venir, dale que duele bien. La ira, la la la, la ira, la la la.
mis brazos daré de mamar a un botín. Griseta, de Castillo, Delfino y Lining, Sin piel, de Eladia Blasquez, y Milonga, de la Anunciación, nuevamente de Ferrer y Piazzolla en ese disco famoso donde él cantara temas o letras de Borges y de Ferrer. Escuchamos Milonga de la Anunciación, en este tan particular disco de Flores Negras del año 1998. Les contaba que Von Tripp había tenido un año tremendo, el de 1961, y llega a la última fecha, el Gran Premio de Monza, con la posibilidad concreta de ser campeón del mundo. Y de serlo sería el primer campeón del mundo de la historia, de descendencia alemana o de nacionalidad alemana. Hasta 1961, ya 11 años se llevaban corridos, ningún piloto alemán había podido ser campeón del mundo. Tampoco habían peleado tanto la punta los pilotos alemanes, porque a Alemania le costó bastante rehacerse después de la Segunda Guerra, sobre todo a nivel tecnológico. Cuando se corre la carrera de Monza, las dos Ferraris clasifican primera y segunda el día sábado. En esos años Von Tripp, además, a modo de no matar el tiempo, sino de tener una actividad y de ganar un poco en promoción, había inaugurado una pista de karts, o karting, como se dice en la Argentina. Alquilaba karting, había puesto una academia de kartings, y le iba muy bien en Alemania. Pero debido a sus actividades y debido a que, gracias a la injerencia de su compañero Pete Hill, había comenzado a correr algunas carreras en Estados Unidos, en Cervix, en Laguna Seca. Entonces, cuando se disputó la carrera de Monza, en la que él tenía la posibilidad, ya en diciembre de 1961, de ser campeón del mundo, él inmediatamente tenía que viajar a Estados Unidos al otro día. Entonces decide contratar un auto, Von Tripp, que lo llevaría junto a su copiloto, ni bien finalizaba la carrera, al aeródromo donde partiría ese vuelo alquilado que lo llevaría a Estados Unidos por el Atlántico Norte. Un vuelo relativamente corto por el Atlántico Norte. De vital importancia era la carrera para Von Tripp. Clasifica primero y segundo con su compañero, pero tiene una mala largada y queda relegado al cuarto puesto en la primera vuelta. Comienza a rehacerse y, lamentablemente, en la segunda vuelta, en la entrada de la curva parabólica, que es la curva que está inmediatamente antes de la recta principal del circuito de Monza, tiene un toque con Jim Clark. Hay que aclarar que en esos años, o hasta ese año, Monza utilizaba el semicircuito que unía el circuito actual con el óvalo. El óvalo de Monza era muy, muy veloz, tenía curvas peraltadas, y hasta ese año, en 1961, se usaba el semióvalo. Cuando ingresan a la parabólica, en momentos de ingresar a la parabólica y se tocan, Von Tripp y Jim Clark, se produce un accidente tremendo, que hasta estos días es el accidente más nefasto que dejó la Fórmula 1. El auto de Von Tripp inmediatamente sale catapultado hacia la izquierda y, antes de empezar a dar vueltas tipo tirabuzón, atropella a toda la gente que estaba allí, atrás del alambrado, y fallecen 15 personas. El mismo Von Tripp muere automáticamente en ese tremendo accidente del que Jim Clark, que luego sería campeón del mundo en 2 oportunidades, sale ileso. La carrera no se detiene, al igual que la de Monza, de 1955. Y Von Tripp obviamente no pudo tomar ese vuelo. Lo trágico e irónico de esta historia es que el avión que sí partió sin Von Tripp y sin Pete Hill, que finalmente ganó esa carrera y también ganó el campeonato, tuvo un accidente en Escocia y fallecieron todos sus ocupantes. O sea que aquel día de diciembre era el día
en el que Von Tripp debía morir inevitablemente, porque no solo él fallece en el circuito, sino que el avión en el que él debía subir también tiene su accidente y todas las personas que en él viajaban fallecían. O sea que la triste historia de Von Tripp realmente hubiera tenido un final más trágico, porque hubiera sido parecido al de Houghton, que 3 años antes y luego de anunciar su retiro fallecía. Vamos a cerrar este programa, musicalmente hablando, con la última parte, los últimos 3 temas de este disco del grupo coral Flores Negras, que vamos a compartir, que serán Yuyo Verde de Espósito y Domingo Federico, Los Mareados de Cobián y Cadícamo y el hermoso vals Romance de Barrio de Homero Mansi y Aníbal Troilo. Chau. Callejón lejano, lejano, íbamos perdidos de la mano bajo un cielo de verano, soñando en vano. Un farol, un portón, igual que en un tango, y los dos perdidos de la mano un cielo de verano que partió. Déjame que llore crudamente con el llanto viejo del adiós, donde el callejón se pierde, broto ese yuyo verde del perdón. Déjame que llore y te recuerde, trenzas que me anudan al portón. De tu país ya no se vuelve ni con el yuyo verde del perdón. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿A dónde te has ido? ¿Dónde están las plumas de mi nido? La emoción de haber vivido y aquel cariño. Un farol, un portón, igual que en un tango, y este llanto mío entre mis manos y ese cielo de verano que partió. Rara como encendida te vive viendo, linda y fatal, y en el fragor del llanto loca reía por no llorar. Pena me dio encontrarte, pues al mirarte yo vi brillar tus ojos en un eléctrico ardor, tus bellos ojos que tanto adoré. Esta noche, amiga mía, el alcohol nos ha embriagado. ¿Qué me importa que se rían y nos llamen los mareados? Cada cual tiene sus penas y nosotros las tenemos. Esta noche beberemos porque ya no volveremos a vernos más.
rosas lleva mi alma herida. Amor, pesar, dolor. Hoy vas a entrar en mi pasado y hoy nuevas sendas tomaremos. Qué grande ha sido nuestro amor y sin embargo, ay, mira lo que quedó. ¡Pam! ¡Fam! Primero la cita lejana de abril, tu oscuro balcón, tu antiguo jardín. Más tarde las cartas de pulso febril, mintiendo que no, jurando que sí. Romance de barrio, tu amor y mi amor. Primero un querer, después un dolor por culpas que nunca tuvimos, por culpas que debimos sufrir los dos. Hoy vivirás despreciándome, tal vez sin pensar que lamento al no poderte tener, el dolor de no saber olvidar. Hoy estarás como nunca lejos mío, lejos de tanto llorar. Fue porque sí que el despecho te cegó como a mí, sin mirar que en el rencor del adiós castigabas con crueldad tu corazón. Fue porque sí que de pronto no supimos pensar que es más fácil renegar y partir que vivir sin olvidar. Cenizas del tiempo, la cita de abril, tu oscuro balcón, tu antiguo jardín, las cartas trazadas con mano febril, mintiendo que no, jurando que sí. Retornan vencidas tu voz y mi voz, trayendo al volver con tonos de horror las culpas que nunca tuvimos, las culpas que debimos pagar los dos. Hoy vivirás despreciándome, tal vez sin pensar que lamento al no poderte tener, el dolor de no saber olvidar. Hoy estarás como nunca, lejos mío, lejos de tanto llorar. Fue porque sí que el despecho te cegó como a mí, sin mirar que en el rencor del adiós castigabas con crueldad tu corazón. Fue porque sí que de pronto no supimos pensar que es más fácil renegar y partir que vivir sin olvidar.